Nii, esimene öö siis plätis. Saksa auto. Ja üks Soome auto. Ja meie. Kus sa läbis olid nüüd? Korda, nii, reisi teine päev. Esimene päev läks suht ilma videota. Ja kaks tükki. Oleme siis kus oleme Riias. Depoos. Kuna meil oli vaja vaipa või muru katet ukse ette. Ja spetsiaalsed vaibad on ilgelt kallid. Siit me saime umbes 20 euroga 8 ruutmeetrit, mis on vist okei. Okay. Loodame. Bambi, teist korda vist. Nüüd hakkame siis sõitma läbi Läti ja järgmine sihtpunkt on Augustov. Poola. See on elektrijaam. See vesi tuleb siit selle silla, kus me sõidame, tuleb vesi läbi. Seal on turbiinid, vesi ajab neid ringi ja need teevad elektrit, need suured elektrijuhtmed ähvad siit. Vaata Riia hüdroelektrijaam. No kuidas läheb? Hästi läheb. Aga tuleb kuidas? Teeb ega, ma teen filmi ju. Sa jääd filmi peale. Sa oled suureks ja pärast kõik näevad, kuidas sa karjud. Näita, mis su mõmmi teha oskab? Nii, Leedu. Uppel maastik. Väike kassu. Ah. Pilet olemas. Kasper ka. Ja see on kitse. Nii, meie teine hommik, jah? Ikka teine hommik. Täna teine hommik on meil siis ööbisime ühes tanklas, kus oli öösel kõik vabad kohad rekkaid täis. Praegu on juba plats tühjaks läinud, aga enne oli kõik umbe. Meil on siin säädski palju ja hakkame kohe edasi minema Krakovi poole. Eile sõitsime tükk aega mingit otseteed lõikasime enne pealistoki. Päris hull tee oli. Lapsed magasid jah, kelle üks jõudsime vist siia. Tahad midagi öelda? Jah. No? Kaua veel. Kaua. Kui kaua? Noh, siin on olemas 3 tundi. Päris.
Ruttu kinni. Lõhuvad ära tead. Esimene kämpu aegki me kõik kohta saame, jah? Jah. Veed seaks on täis saa. Jah. Pesta tahaks ka. Lollipas me märki, et see on täis. Ja see pidi olema, et pool on täis. Jah, aga pärast seda tuleb peeks märki. Aga noh, Kaspar käis kolm korda järjest ja nüüd on täis. Full. Lähme kala püüdma või? Kas sa püüd meil õhtuks lõhet? Ei, meie koos. Mina kümme korda, sina kümme korda. Aga mis me siis, palju meil kokku siis kala tuleb? Kümme ja kümme. Ja see on kokku? Jah. Aga kui on üks ja üks? Sul on üks ja üks. Oot, täpselt. Ja kui sul on kümme ja kümme, siis sa paned lihtsalt nulli sellele ühele lõppu. Ei saanud. Vaata, paltid tulevad. Ja siin on papagoi? Ongi. Päris keeluline, et siin teravaks saada. Ma ei saa. Näes, aga sul on papagoid. Kas sul on sentide jooks? Mul ei ole üldse poola raha. Miks? Sest et meil on ainult kaart. Miks? Lihtsalt. Kas sul on ainult kaart? Jes, vastu poisti. Võtad palli ja minna lööd tema arvasse. Jookse, jookse, jookse.
Kas see töötab või? Sõidavadki siin lollid pea alaspidi. Rõve. Me vaatame lihtsalt. Me läheb praegu. Neid tuleb veel kindlasti. See on nii kõuda. No, ei, kuule ainus, mida sinu juustega teha. Vaatame sinna peal. On neist vabaneda. Sõna. Nii, meie tänane ööbimispaik siis. Kohviku nõlval. Sõitsin välja poole ööni ja kohta ei leidnud ja siis järsku kurvi peal paistis parkimise silt ja keelesime see sisse. Siit ei saa hetkel aru, aga päris kõrgel olema vist. Ronisime. Ma pakun 10 kilti ja ajame üles poole. See on siis teel Popradi poole. Rebekka, kas sa pärast näitad ka? Kas oli päris sus sonu? Ja mis sa veel nägid? Nälket. Nälket või? Mis see nälkes on? On selline suurem tigu, millal pole isegi koda. Ilma kojata tigu, jah? Jah. Aga kus ta elab siis? Ta elab igal kool. Ei, nagu tal koda ei ole, kus ta elab? Ei tea. Ei tea, või? Nii, mitmes päev meil on siis täna on meil reede. Reede, jah. Ma räägin, et aega pole üldse palju. Viies päev, Rebekka, mis meile tegime? Eile. Jah. Kas meil tegis, kui me seal esimeses kohas olime? Ei, eile on see, kus meil olime päev otsa. See muuseumis ühes. Siis vaatasime seal ja kuulasime. Mis muuseumis oli siuke? Ma arvan, et me saame veel ägedamaid kiviisid. Ma ei saa ka peabki nii tuline olema. Tähendab see nii pikk olema. Kui see Auschwitzi muuseum oli, on ju? Nii, mis meil siis söögiks täna on? Piim! Aa, kana mingid nagitsed. Kuum puna. Nii, ja siit üles läheb siis see vaade. Kuum puna. Hommikus istume, jah? Nii elevil, et olen teie treener. Lapsena vaatasin nii kogu aeg kelekast. Sõidame siis Popradi poole. Jäämi kummikune ees. Ma nimelt ärgi teid omas. Tegime ületus, jah? Oh, ikkagi piirikontroll. Tegime korraliku tõusu ka, 20% tõusu. Saime hakkama. Te poostisite veelikaani. Ümber kõrata.
Sloveenia. Slovakkia. Kindel või? Sloveenia piiri ole. See Slovakkia piirile. Kiiruse piirangud. Võtlesin tasuline sõit. Ja tatrad. Nii, ja tänane kämpa. Kaspar, tead, kogus me oleme või? Ei, Slovakkiasse. Jah, jõudsime Slovakkiasse. Kämpa. Kämpa, jah. Kõtame laul. Raadio Star FM. Ei, laul. Mis sa ehitad? Ei tea. Teed mingit riiulit? Ei. Mida siis? Klabelid. Need on nuudid. Tooksin nuudid sisse. Aa. Kas sa pärast mängid ka või? Kus need maelad said? Siit. Kus need maelad sinna said? Ma ei tea. Lihtsalt olid, jah? Jah. See, mis Emme ütles? Ei, sinu. Pane see. Sinu. Pane see sama, mis Emme ütles. Ei, sinu. Las see samangi. Ta ei taha seda. Tahan küll. Ei, ta ei taha. Tahan. Avicii. Oli Avicii või? Avicii ja Brothers. Nii, riis. Ja. Siis tuleb seda popi roog. Ja. Väike bacon. Ja. Ja siin on eelroog. Oh, just tuleb eelroog. Ei näe, aga. Tulgi vaatama, kuidas ta on. Kas ta on valmis ka? Pitsa või? Jah. Ikkene. Vau. Lõhtad. Noh, ikka see ütles, et siin. Jah. Aga nüüd on see küsimus, et on panni korraks raud. No, lamp ka pole, näed ka, mis teid. Muidu pärast seda äkki vale panni peal. Kas kõik on siin suurepärane? Ruumi on natuke vähe, aga muidu on hästi. Kõik on olemas. Siin võiks, vaata, mingi laud võiks välja käia siit. Või siit või kuidagi. Ja siis ei ta vähe olla. Jah. Ei korda. Saab hakkama. Ei saa. Selge, selge. Kohe saab seda pitsat. Oo, kui mõnus sinu kuulge, kuulge. No ma räägime. Kus seal siis ikavad selle? Seal puude tagant, ma arvan, tuleb kuskult. Anja. Vaata teistele otsaisele. See on olemul ees. Ole siin. Kaspar, te võite sõita koos mängu väljakule nüüd. Nagu võimle jää või? Oota! Ja ta on väga raske! Viisti jah? Ei! Aga Kaspar, kui sa lubad teda kinni hoida, siis sa ei saa ju alt ära minna. Tere! Tere! Räägi uuesti siis. Oleme täna siis Popradi lähedal või?
Popradist ikkagi poole tunni sõit. Mis ta oli? Podelski? Podelski. Podleski. Podleski väike pigem. Ei tea. Mingi kämpa on. Jah. Mis suur? Siin. Videost on näha ka, kui suur ta on. Tehtud juba. Ma tean. Kui me sõidame täna Budapesti, käime termaal basseinis kuskil. Täna? Täna sõidame Budapesti juba. Nii. Käime termaal basseinides seal kuskil. Ja samme peab sõitma edasi Palatoni poole. Jäärde. Ööbima pehata vastu esmaskava seal. Seega meil on võimalik ikkagi teha nii, et me oleme... Täna lähme rahulikult, me jõuame õhtuks Budapesti. Homme käime termaalis. Ja esmaspäeval sõidame Budapestis Palatoni äärde. Esmaspäeva teisipäeval oleme Palatoni juures, teisipäeval sõidame Endeks Essiani. No juhtub. Räägi. Supid ma leiaksin mulla muute ja vihma usse ja madakinene. Ilusad kivikest korral. Oled sa juba midagi leidnud ka? Jaa, kõik need. Oled sa nimetasid, jah? Ütlesin. Kus sa selle siukse laheda kaevamise asja said? Seal pal. Leidsid või? Jah. No võt siis. Kuidas su puu nikerdamine siis läks? Hästi. Ma näitan, mis sa siin tegid siis. Sa oled siin mingisuguse... Kas see oli selle sääsalõks või? Jah. Näitad mulle või, kuidas see käib? Siin. Need on sääsapeletajad. Peletajad? Need ajavad sääsad minema, aga kui nad jäävad sinna vahele kinni, siis nad surevad ära, siis pole enam sääski, kes meile punne teevad. Aga liinud ei saa siis enam süüa. Kus sa minna tahad? Spaasse. Spaasse, termidesse või? Ma võibolla sain nüüd plaani korda ikkagi. Täna lähme Budapesti, amme pühapäeval oleme Budapestis. Esmaspäeval tuleme Budapestis, sõidame Palatoni. Teisipäevamik märkame Palatoni, sõidame Krõkki või Rijeka piirkonda. Krõkki. Märkame seal. Käime Pulast läbi, kus on see amfiteater. Ja Palatava peale jõunad siis sinna. Leitsin vihma otsi pea. Tore. Ma tahaks süüa. Mina ka. Meri on igasugus sõrkideks. Aga kuidas sa kätte saab? Mis on See on üks üle. Lapsed, kuidas läheb, üks nokib nina. Vaadega lähme tunne lihtsalt. Meil oli hommikud, et mokkaga ei soola lasu. No nüüd tuleb soojast. Õunajal söömegi jääkke. Oigu pisik õunajal. Hurraa! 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 Hurraa!
on kerv on, jah? Kuidas tunduvad sulle? Ei sa tahad? Mätsutada. Vaata, mis ma sulle saan anda kätte. Kule näps. Lätsu. Kas sa tahab süüa? Väsind või? Vena läks loomulikult juba autosse tagasi ja mängib vist. Nii, enam eriti edasi ei saa liikuda kogu aeg vaja pildistada nüüd ja... Kus sa käisid nüüd? Võimalik. Ungarisse just. Lapsed, me oleme Ungaris nüüd. Aga kogemata just nii. Sa kogemata just nii. Ei saanud aru. Silti ei olnud tervitavad. Aga see oli ikka piir või? Piiri pidis olema või? Siit ka leitas me kõik piiri või? Ja Ungari keelma. Aga noh, ikka sama kui piiri. Mida rohkem pauskas looskas ja kuule, see on vähem aru saab. Sa mõtled, et siin oli mingi maks vähemaks või? See, eriti lähe või? Kuule, läheb paremaks just või? Kus siis oleme? Ungari sa jõutime ise. Esimesed muljed? Vist ostime teie maksu väga, ei viikehti. Oota, mis sa ütlesid? Mitu seda? Näe, läkski, tee läks just praegu korda. Lassin just öelda, et siit tee on, aga võitamaks. Kipa kvaliteediga, aga hakkas ilus uus tee täitsa korralik. Ei tea, kaudu kestab. No, aga ikkagi. Aga kui me toisime õige asja e-vinjeti. Terviseks. 10-päevane e-vinjet maksis 3500 kuhvi, mis tundus panga väljavõttel oli arvat 10 euri. Ja kuhu siis minek panga? Praegu? Budapest. Mis seal on? Budapestis on mingi kämpa ja me praegu plaanime 8-9 jääda. Sinna ühtu kämpasse või? Tule teada. Tead, et me vahetame. Ei, ma ei tea, minek. Ei lukud, me ei vahetame. No Kaspar, mis sina sellest arvad kõigest? Mis sul praegu, ütle, mis sul närvidele käib praegu? See, et te võtad, et elab. Aga ilm on väga ilus, mitu kraadi on, Tarko? 33. Praegu 33 näitab, aga korra oli 37, isegi meil Slovakia lõpus. Jaa. Õues on tegelikult päris jube. Aga ootas on hea. Pita, let's go! Oh my God!
Kesti pese ka ära. Mitu see hindu on oma olema teinud? 380. Kui 350 oli üks, siis on üks millegiga, jah? Ei nalt pole hullu või? No, kus sa oled nüüd siis? Ei ole selle Budapesti. Budapesti võist või? Jaa. Vaad vastuda. Lumi ja maaski. Jaa, kullane lumi. Au! Koira, mis? Mis kuus see võib olla, ei tea? Meil ei ole sõnud. On sarnane küll alt, aga... Äkki on meil piine. Jaa. Ma arvan, et sa söövitad, et me teeme sellest ühe, siis rehvid juba sulavad. Jaa. Nii, täna oleme siis Budapestis. Lapsed käsid. Välja jõusaalis. Tempoplats on päris suur, aga suht tühi. Meil olen siis seal keskel taga. Põhi sissepääs on otse ees. Seal on veel teine ala, kust me läbi sõitseme. See oli suht täis, sinna hakkan teema. Siin on siis mõned kohalalijad. Kuidas sul Ungaris läheb? Kuule jube palav on, ma ei tea. Palav on. On jah. Aga ma tahan seda kesklinna teha. Me läheme praegu vist ühistranspordiga kesklinna ja käime mõned pubid ja asjad läbi. Nii, meie öötuur siis Budapestis. Lasti ei ole muidugi. Hi. Hi. Mis värk on? Your name. Sattusime siis restoraani või? Patsume. Siuke... Eela muusika ja... Panorama teras. Vaade... Buda Castle. Budalos. Paadid, sillad ja mingid muud asjad siin. Laps on omas elemendis. Naine on omas elemendis. Naine on omas elemendis. Teine laps on ka omas elemendis. Aga siin on arvan. Ja olen ka elemendis ja kõik on hästi. Kõik on korras. Ma, kõtta, siis ka käib
jällegi tuledes öine Budapest. Pätid, kas otsime metrood või? Väs. Aga Rebecca, kuule ka sulle limonad maitses või? Miks? Miks ta ei maitsenud? Siis oli limon. Mis tal viga oli siis? Liiga palju kaasi. Aa, aga... Rebecca, sa ütlesid, et sul on suvalise kaasi peal. Ei kaas peal, miks sulle ei maitsenud? Sa olid need sidrunitükid väiksed sees. Sidrunilimonadid ei lihtsalt. No, jah, aga vaata, siis seisab just seda need sidrun seesumised seemned välja. Nagu viljaliha. No, aga see teeb asja heaks just. Tõsil aga enam mingi kinnunad. Järgmine kord ostame teile vett ja korras. Ei, kindlasti mitte vett. Kinnule ainult pakusioon. Kas või see kedra, ka see laeva toob siia? Kas või see? Kas on see? Jaa. 47 tuleb sealt. Siia me oleme. Ole rahulikult kohtanud. Läksime. Rebecca, kas sa mõnus ujuda? Lennuk! Jaa, lasta. Lennuk, jah. Tegin lennukis ka. Kas sinna mõnus ujuda? Jaa. Väga mõnus. Kus venna läks? Ben... Kaspar! Kuule on? Kare pritsivet. Aga kuidas on? Äks. Mõnna või? Mis su lemmikoht siiani on? Pool. Pool, jah. Aga... Mina tõin väljas, et kui see vuhti ära käib, siis me ei osta tagasi minna. Kohe vaatasin tulen. Lähme vaatame, siit samast edasi on järgmine Kes ei näe? Kasvar, peegi puss või? Ei ole või? Mulle tundub, et tal on lihtsalt igam midagi, et asjad on väsinud. Heidus käib. Aga pää suurema. Jah, nii aastatast mitte, aga noh, kümme. Vaadake, banaanipuu on see naias. Vanamal on ka see. Jah. See on kuuäras. Siis kui see on see. Sõnakuulmatu kärgik. Welcome. Ja just rõõtab, siis hakkab see koha tööle. Ma vaatan vähe, kas kus ma selline vabab. See on lukku siia. Mina lähen päästan. Aga ära jälle kuku, Rebecca. Jookseb. Minu esikene patrullirõõm sõnuti minaali klendel kõrgis. Meeskonnas olid noored poisid. Halo! Kõik üli terased. Ma ju
No kus nüüd oleme siis ja kuhu minek? Budapestist välja ja Balatoni äärde. Ja käisime läbi ka reekeskuses, kuna... 41 kraadis. Ühesõnaga käisime ka eelkes reekeskuses uuesti läbi, kuna... Rebekka... Rebekka... Mina mõtlesin, et nad kuivatavad kusevad ja tulevad tagasi. Näe, vaata, ratas ka liigub lapsed. Seda me nägime ju eile. Ei tea, mis võtsa. Aga lähme siis sinna ka korraks. Keegi vist läheb peale praegu parasjagu, sest just liikus ma nägin. Või sai kõdus otsa. Näe lõvi. Kõige hakkas vaata otsa ette, kui see nagu... Kuigi Vilja tüks eelmist etaapi ei lõpetanud, tuvastas võistluste žürii, et tema raadiot oli saboteeritud. Seega lubati ka tema võistlema, kuid seda kopsab kahe trahviga. Ma kutsin, et pole videot teinud, et siis... Kaamerad ei jälgi meid. Tehke mida vaja. No, mis läbi sa ei räägi? Kus sa oled? Budapesti linna piirleppes. Mis muljed siis on Budapestist? Kesklinna ilus. Jaa. Äärelinn on... Räämas pisut. Jätab soovida. Ja... Teed on... Kesklinna teed on ikkagi päris kiret. Selline linnast välja suunduvad suuremad rajad on enam vähem. Siin on ka ootamas auke ja lööka auke. On jah. Mis ühistranspordi kohta oskad öelda? Rallimehed on siin. Aga põhimõtteliselt jälle ühest bussist teised. Noh, et väga hästi on nagu bussid liiguvad on ja metrood ja värgid särgid. Kõik sõidud. Jaa, jaa. Need toimis kõik, aga kihutavad. Aga hästi tihti sõitsid on ja et noh, ei pidanud ootama kaua. 10 eurone 24 tunni üles perele ja kui tupile. Eesti bussis tollis on mis nüüd rõus. Budapestilil tulla on nädala vahetusest küll. Jah, või 9 nädalaks. Pekka, kuidas sinule see Budapest meeldis? Mis kõige rohkem meeldis? See ujula seal. Ujula või? Aa, jah, me käisime üheks lahedas ujulas. Termaal vee basseinid, jah. Kui see äike... Nii, me vaatame, kas äike käest tuleb. Siin vaatame, tuleb. Vaatame, täiesti täidis on rannis. Oleme siis... Kus ma oleme? Budapesti ja Balatoni järve vahel. Sõidame Balatoni poole ja siis oli tankimise peatus ja väike söök ja ei tea, kas äike saab peale. Ära tuli kõnistada. Väike äike oli või? Väike. Kohe tuleb 3, 2, 1 ja läks! Yes! See oli lahe. Äike oli. Hästi suur. Nii, saime äikese kätte, aga nüüd lähme siis tagasi autolda. Ei, see on auto.
hästi anutab või? Palju kraad näitab? 33 kraadi. No kuhu minek siis on praegu? Kalanda järvel veel. Okay. Igadi linna. See on mida? Umbes pool tundi linna veel. Oi, emme nüüd, jah. Emme! Sa võpetel näid, et meie see kasvab Nii, meie tänane kämpa siis Polatoni ääres. Kämpa nime vaatamatuks võibolest, aga saime viimase lannaväelise koha. Ja päris hea koht. Hinda veel ei tea. Selle maksame lahkudes. Kus lähed? Tõuksi või? Luugid on lahti mõnel poolt. Võtta lihtsalt. Võta tõuks ja mina sõida siin kõnni teebel. No kus on täna käisite siis? Tällel platsil on ring peale tehtud. Sa pead vist treeni tegema või? Ei, ma ei tarvitse. Tulla reeb, sul on küll päris mugav vist. Rebeka, sul on küll mugav või? Oh, Rebeka on roolis. Ah, niimoodi käib. No, tuli. Teine päev siis Palatoni ääres. Tassime rentida jalgrattaid, aga vesijalgrattaid. Aga öeldakse, et äike on tulemas ja praegu ei rendita. Tuul kui juba tõuseb, nii et kohe vist läheb tormiks. Asjad juba lendavad ja Kaspar! Teed veel või? Kaspar! No? Kuule, lähme nüüd välja, tuul tõuseb, lähme ja paneme asjad kokku mul.
aga Veka, mis seal sinivaalaga on? Kas sa nägid sinivaala? Ei. Mida siis? Äkki nad otsimad sinivaala. Arvad või? Siin ei ole sinivaala. Aha, ta kõrgete kohal on taha kaabaks selikopterit, mis siia ei paista. Olen näinud vaala. Sa oled vaale näinud või? Jaa. Kus? See on laeva peal. Aga õige oli vist, jah. Need olid. Soome laeva peal vist on. Meil siin laeva peal. Lasta räägi kui mu vanast. Aga mis sa praegu sööd? Krõbinad või? Nii kui emme ei viitsi kooki teha, siis lapsed teevad ise. Nüüd Rebekka hakkama mulu ja sellist korjama. Kaunistused või? Rebekka tule. Mida te küpsetate? Mingis küpsiseid. Ja see on minu abikokk. Näita, mis seal kirjus on. Abikokk. Rebekka, näita seda pakki. Näita seda pakendit pealt poolt. Näita, siis me teame, mis sa küpsetad. Kaerail või küpsised. Loe edasi, mis tuli teha. Segage, kuni see muutub ühtlaseks. Loe korraks veel. Laske sellel 50 seista. Aha, 15, siis võib-olla praegu teile. Uues on meil siis nüüd kuumalainele vahelduseks ka vihmasadu. Tee peal oleme natuke saanud, aga praegu tuleb täitsa korralikult ikka. Nii, me siis avastasime, et üks laps on kadunud. Vihma sajab. Aga me vist leidsime ta. Äid, see oleb meie poole. Terve pere tervitav seda. Saa sees. Meil aga. Vaata. Ah, see üks silm ei seisa, jah? Nii lahe. Kus sa jalutasid sinu? Tegid oma krotsid kustus? Mul on jalapäin praegu sees märjad. Kas sul külm ei ole või? Ei ole. No, mine tee veel üks jalutus kõik. Kui sa tahad, mine jaluta veel. Jah, vaatad, sul külm ei hakka, siis paneme riidest. Mis võib sulle mõni selle jalutada? Unisused täituvad. Kas üldse oleks nii lahe? Kuule, poole külani on seda tossu. Paneme nüüd ära tõesti. Ei. Ah. Ei ole. On. See segab inimesi. Tegelikult ei ole. Tegelikult on. Okei, mida väikse tuuri siin. Meie pesa. Päris osav oled ju. No kätlist. Kätlistega abiga, jah. Ta tuli maasi keda. Me oleme nüüd piiril. Mis piiril? Ungari, Horvaatia. Kas lastakse üle ka või? Lasevad. Mis teda piirikontrolli pean dokumentid välja otsima? Võimalik. Meil on vaja, näin millele registreerime tehtud. Ja... Saime üle piiri. Ja 80 pilti pealinna Saagrevisse. Ja üldse kokku on meil sõita 340 kilti, et jõuda siis tänasesse kämpasse.
Kõik. Algul tundus, et oleme nagu Läänemaal, et sile ja, sile ja sale. Ma näen tagasi juba mäed vaikselt paistab, ma ei ole seda läbi surnud sääskede paistab. Okei. Okay. Lapsed mängivad nii algusasti. Teemaks või on see tunnelimaks? Tunnelo, rapodi tunnelo, 15 minutit sõitsa, tunnel. Ei saa nüüd aru.
Sa ei teadnudki või? Ma just ütlesin, et miks on vaja panna selline asi, et pane siis mingi rohkem tehis asi, aga no, see võtab rohkem tähelepanu. Sellepärast ma filmisin, et see rohkem selle eeldem ka. Sa saad aru, jah? Dobrovosti vino Istra. Ootate juba, et kohale jõuame või? Jaa. Mis te tegema hakkate alguses kohe? Netflixi vaatama. No ole nüüd, ei hakka kindlasti mitte. Kõigepealt me paneme auto paika ja siis me vaatame seda ümbrust jalutame, mis meid seal kõik ees ootab nelja päeva jooksul. Hakkame Netflixi vaatama. Tõpeta ära. Oh, mis lähedad prillid? €150 või? 2 €? Mida? Vaata, mis tarvi muld neil on. Suga muunikas, punakas on. Nii. Päris vahemele, millal on? Siin linnas peaks nüüd meil kuskil see kämpa olema. Meri paistab nüüd ma. Vaadake ahnast välja, et Tino Park on siin. Võib vaata. Ei, meil on need hästi suured. Trakid ka. Yes, it is. Yes. Yes, it is. Gucci, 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 Gucci. Näe, palm, palm. Noh, palju. Noh, vaata, palmi puud. Siin on linda. Siga oli siin. Aga mitte ühtegi maski ma ei näe, aga ühel on käe peal. Nii, kas ma siit saan õlsti või? Jah, ongi see valge seal, mis liigub. Mis? Üleks vaja midagi, mida esimelt ei ujumis riiete peale, siit ka läbi paistab. Rannakäit. No, see ei peagi aru saama. See pole ju noine. Ujumis viiete peale. Veel ujumis. Täpselt mehe mõtlemine. Ujumis viiete peale. On sul vaja veel ujumis viideid. Ja veel läbi paistab. Milleks läbi paistab? Võtta siis üldse ära. Me täna näe siis kodu. Basseini minek. Ja naabrid. Ma tegin.